Tocca e tocca la porta L'ultimo continuo a fare la finta dei rormi Ah mamma, io grazie Però compare Ma ronna, compare mia, da giù venuta a trovare Ma siente, facciamo una cosa Io, Crai A già i chi vuoi Voi Ora andate Perché non mi viene a trovare che stiamo insieme E per uccidere Siente tutto Ma come fa il sabinini E compare mio Ma vieni, vieni, non ti preoccupare Tu cammina in capo il siero Quando tu vedi e guardi Andate da parte sotto, è vero Non lo vuoi anche, e non lo vuoi in euro Da solo, è tutto da venire Per uccidere, senti tutto Ah buono, buono, compare mio Allora Crai vengo E faccio pure una cosa Porto pure un bello puddastro Che non lo mangiamo insieme Per uccidere Per uccidere No, aspetta papà, ma vado a cura La mamma si è a cura E voi ci vuole aspettare che arrivava il padre Per uccidere, ma ancora andate da cura No papà ti vuole aspettare E perchè ti vuole aspettare Tu vuole aspettare il gran mattino Noi i due amici Ah gran mattino Perucci, quando esce La netta Sarebbe venere Quando esce la netta Cacciami voi e chiamarai Mi era andato a parte Ah papà mi era andato a parte Ma buono, la mattina esce la netta Figlia Perucci e tuo padre E sappiano chi vuole Ma i due amici Avevano i due amici Perucci e tuo padre E uno neanche Quando fuori verso i dieci la mattina Perucci e tuo prendevano una spina pure C'era la spina E cominciavano a pungere la voce E avevano poi a tremare Papà Vieni qua che non vuoi Ma che dici? Ma papà Mannaggia la miseria Che non vuoi veramente Allora fai una cosa Puglia la mantella nuova Metti la lingua E dice Non vuoi anche E non vuoi niente Ah mamma Quando si arriva A mezz'ora Non si può dire L'ho chiamato perucci e tuo padre Erano qua I due amici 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 Si pensavano che ero I due amici Perucci e due amici Com'è la vita arrivata la mamma Papà Ti aveva detto che la mamma veniva fuori Ma come? Mamma non c'è mai venuta fuori Papà Sto mattino Ti aveva detto che la mamma veniva fuori Tu non mi hai voluto creare Mannaggia Guarda sti cazzicchi E dove è andata Allora fai una cosa Perucci e due amici Va a due amici Che da un altro Mi aveva detto che veniva a raddata Voi chiamato Che fai venire a mangiare con noi Che avevo mamma da portare a capo Seguro ha portato qualcosa da mangiare Perucci e due amici Perucci e due amici Perucci e due amici Com'è Papà Vieni che papà Ha scoperto che tu stai con mamma E ora stai venendo con l'accetta Aca Che sarebbe lascia Per te Quando trovi una pannina Dove ti trovo pagliari Stai venendo con l'accetta Per te tagliare il capo Ma tu che dici dove sei faccio? Uè no Vieni che papà ha scoperto Che tu ti dici a mamma E ora stai venendo con l'accetta Per te tagliare il capo Malattina dove sei faccio Perucci e tu torna il tuo padre E' andata arrivata la mamma Ma papà Ti ha aggiunto il tuo compagno Se voleva venire a mangiare Però ha detto così Che si è scasciata l'aratro Vedete se puoi l'accetta Per giù il consenso Allora il mio padre Vieni che l'accetta Ci fa meno E vai via perucci Vai via perucci Perucci Nel frattempo che sono lontano Il mio padre Perucci e due amici Perucci e due amici Ma mamma Vieni che papà Stai tagliare il capo Vieni che ha scoperto Che vuoi stare insieme Ma tu che dici Non ci credi Non vieni che è una accetta La mamma Piglia una corsa E se ne scappa pure la mamma Oh compagno Quando arriva il mio padre Che accetta Noo compagno mio Non fu vero Non fu vero Ma tu che dici Piglia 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 Se ne scappa Il mio padre non capisce niente Se torna a rete Se torna a rete E trova solo la perrucchetta E non è perché mamma Ti dà aiuto Ma papà Hanno chiamato la casa Che era il paese Che si stava bruciando la casa Ma mamma Aiuta a portare il fuoco E il mio padre Corre a prestare la mamma Ma mamma quando viene Dice marito mio Marito mio Ma scusate Non lo facette Per peccato Lo facette una volta solo Che ti trareste Quello compagno Ahhhh Tocco la bella Mi trareste Quello compagno E questa è la storia Perucci e in realtà Fece scoprire A mio padre Che la mamma Si è con il compagno Manca l'explicit Rumanità Con il puddastro E si fatti tutto Bravo E bravo E bravo Un applauso Grazie